Chajinem chuwach ri k'axk'olil jo'lajuj q'ij rech uwaq ik' junab' 2020. We taqanik xmajitaj kikojik pa ri jo'lajuj q'ij k'a pa juwinaq b'elejeb' q'ij rech uwaq ik' junab' 2020. Ya'tal chi kech ri winaq ke'el b'ik pa taq ri q'ij lunes k'a sábado pa job' kajb'al k'a pa waqib' kajb'al rech b'enaq q'ij. Ktarne'x ri utz'apixik ri elem b'ik on opanem pa taq ri tinamit. Ri jalajoj taq k'olib'al rech k'ayij kuya'o kkijaq pa waqib' kajb'al k'a pa kajib' kajb'al rech b'enaq q'ij. Ri jalajoj taq k'ayib'al rech tinamit ya'talik kek'ayen pa taq waqib' kajb'al k'a pa kajib' kajb'al rech b'enaq q'ij. Katz'apex ri elemb'ik pa ronojel tinamit che we keb' q'ij domingo pa ri junwinaq jun xuquje' juwinaq waxaqib' q'ij. Rumal ri utz wachil xuquje' kik'aslemal ri tinamit qonojel qato' qib' chuwach ri yab'il coronavirus. Jun unojib'al ri mayab' cholchi' rech Paxil Kayala' xuquje' we k'ax wachib'al.